Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Añí Mufid Sarkani, aijja 2 tarík Me 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór hékultun kessú zailla ókkol, mas hoiya ókkol de asé, Arkanor bordaror mazé de asé, mas saite giyé hén hoiyaré, Mog bái ókkolor torfóttun háñtzon foijjonto manúic ókkolore gireftar goijjé de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé, foila cúrur mazé Mongdu de Busidongor mazé ziín Mog bái ókkol asé, tarár torfóttun Rohingya koumor góre góre, fara fara zaiyaré de asé, din bodin de asé, thiañ foicá ókkol de asé, tulíballa buliyaré, manúic ókkolottun de asé, gunari zaiballa buliyaré de asé, kucíc gorér hén hoiyaré de asé, Arkanor zobinor bútottun kessú manúic ókkole de asé, perecani mocátir sáñte de asé, zahér gorédde dehá zar. Te aró de asé, Mog bái ókkolor torfóttun de asé, Mog bái mazé de asé, goliballa buliyaré, arekbar de asé, noya goríyaré de asé, musolman ókkolore de asé, birokto gorér, ocánti gorér hén hoiyaré de asé, Arkanor zobinor bútottun kessú manúic ókkole de asé, din bodin de asé, zanaiyaré aiyér. Toi hás gorí de asé, lamba thaim foijjonto Arkanor zobinor mazé zibá zalem sorkar accíl, híbar torfóttun de asé, dormor forók gorí baade, Mog Borma bekkún ekói baade de asé, musolman ókkolore zulum goijjé, yahá tok ke dhoilla dhoilla decór mazé hijrot goráiye. Toi ehónor thaimor mazé zibá Mog bagi, ducmon bagi asé, ítarar torfóttun aij foijjonto de asé, Rohingya koumore de asé, dormor forók gorí baade zai zulum ottacár gorár mazé asé de hín Rohingya koume bordac gorí no fariyaré de asé, fura duniyar mazé de asé hijrot goijjé. Ehónor thaimor mazé de asé kessú manúic ókkol de asé hijrot goríballa buliyaré kucíc gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Allah pake Arkanor zobinor ducmon ókkolor, zalem ókkolor zulumottun de asé Allah pake musolman ókkolore de asé hefazot gorouk. Te aró de asé ziyán niki Sagaing Dhamoni asé, híyanor mazé de asé KIA loiyaré, PDF loiyaré de asé, militari ókkolor ziín gáñthi ókkol, elaka ókkol de asé, kobza goijjíl de asé, híinore de asé arekbar wafes militarir torfóttun de asé mari baade, hámla gorí baade de asé kobza gorí félaiye hén hoiyaré militari kaunsilor torfóttun lekaleki ókkol gorédde dehá zar. Cúde de asé Sagaing Dhamoni mazé militarir torfóttun hámla gorédde héndilla no, dhoilla dhoilla zagar mazé de asé militarir torfóttun bagi parti ókkol loi lorai maramari gorónor zoriya din bodin de asé bagi parti ókkolor beca beci motor hén hoiyaré ziín niki militari asé, tarár torfóttun de asé, tarár midiya ókkole de asé, lekaleki ókkol gorér. Hás gorí de asé, Bormar bútore de Arkanor zobinor bútore din bodin de asé, bagi parti ókkol loiyaré ar zalem sorkar loiyaré de asé, beca beci zobordos maramari ókkol, lorai ókkol soler. Dini fokkottun de asé, manúic ókkol morot diyé dehá zar. Toi aró de asé, Sagaing Dhamoni mazé KIA loiyaré de asé, ziín niki PDF loi mili baade militarir torfóttun town ókkol, elaka ókkol kobza goijjíl de asé, híinore de asé, militarir torfóttun sáf gorí de asé, hári de félaiye hén hoór. Toi de asé, ziín niki ducmon ókkol asé, tará tará de asé maramari diyaré, tará tará de asé lorai goríyaré, Arkanor zobinor mazé Bormar bútore hótom ói zaiballa buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi aró de asé, Bangladecór de asé, háñtzon foijjonto zailla ókkolore de asé, ziín niki Mog bagi ókkol asé, Arkan Army buli hoiyaré ehón forisoy di de asé, tarár torfóttun de asé gireftar goijjé buli hoiyaré de asé, ziín niki Bangladecór midiya ókkol asé, tarár torfóttun de asé lekaleki ókkol gorédde dehá zar. Toi aró Mog bagi ókkolor torfóttun lekí de, ziín niki Bangladecór hékultun háñtzon foijjonto zailla ókkol, mas hoiya ókkol giyé de asé, hítara de asé sur gorí baade, ezazot no loi baade de asé, Arkanor border mazé de asé goli baade, mas saá de híyan olla buliyaré de asé, Mog bagir torfóttun de asé gireftar goijjé. Ziínore de asé gireftar goijjé de asé, tarare de asé kanun mutabek de asé, zeddúr sáza diya fore, zeddúr de asé cásti diya fore, héddúr de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé diyaré zaibo hoódde dehá zar. Aró din bodin de asé Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla mas hoiya ókkolore, zailla ókkolore de asé zai zulum ottacár gorónor zoriya de asé beca beci Bangladecór estaniyo manúic ókkolottun solafira goittí din bodin muckil ói giyói. Ehónor thaimor mazé border gáror mazé de asé zibá niki Arkan Army buli hoiyaré, Mog bagi buli hoiyaré aiccé de asé, tará ainor forondote Bangladecór estaniyo manúic ókkolor torfóttun de asé beca beci musibot ói giyói, ham horos goittí, ziín niki Bangladecór border elakar mazé ziín niki manúic ókkol bocóbas goré de asé, kéti hola ókkol ar goru sóol ókkol fale de manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé ocánti perecanir sáñte Bangladecór sorkarore de asé onuród ókkol, request ókkol gorédde din bodin Arkanor zobinor mazé Mog bagi ainor forondote ziín niki estaniyo manúic ókkol asé, taráttun solafira goittí muckil ói giyói. Ar de asé ziín niki doriya loiyaré de asé mas tas saiyaré kessú zailla báiyain ókkol asé, tarár torfóttun de asé ocánti perecanir sáñte de asé din bodin de asé Bangladecór sorkarore de asé onuród gorér. Toi aró de asé ziín Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun sáf sáf gorí aró de asé boyannama ókkol lamadde, ziín niki Bangladecór hékultun mas saibálla buli hoiyaré aiyé de manúic ókkol asé, tará din bodin de asé sur gorí baade Bormar hékule, Arkanor zobinor hékule farai baade mas saibálla buliyaré kucíc goré, híyanolla buliyaré kanun mutabek de asé Mog bagi ókkolottun de asé dóra fore hén hoiyaré de asé Bangladecór sorkarore de asé juab dede dehá zar. Te hás gorí de asé onora fottí zone zone Arkanor zobinor bútore ziín niki Rohingya koum asé, tará de asé perecani ocántir sáñte de asé zibon zapon gorér. Mog bagi ókkolor torfóttun ezazot loi baade de asé mas saibálla zaile yó, dhattá hána zaile yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé gireftar gorí dóri félai musolman ókkolore. Hás gorí de asé Allah pake zai zulum hínottún de asé musolman ókkolore hefazot gorouk. Toi de asé Arkanor zobinor bútore zin niki Rohingya koumor hók olla, mozlum koumor olla zilla mehénnot kucíc goré de báiyain ókkol asé, Allah pake fottí uggwá kafer ókkolor, ducmon ókkolor, zalem ókkolor mukabelat de asé tarare zitaiyóre izzotor sáte, hefazotor sáte rakók. Ehón foijjonto zin niki Arkanor zobinolla mehénnot kucíc goré de asé, Arkanor zobinor dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé mabbaiki ókkolore de asé jahannamor mazé loi zedde, mabbaiki ókkolore de asé hótom goredde, híyanolla buli aró bekkún Allar hañsé dua goijjum. Te ar de asé zin niki Rohingya koumor bútore oinno oinno partir báiyain ókkol asé, bekkúne platform ekkánot aiyóre Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hók olla mehénnot kucíc gorí fare fán bekkún Allar hañsé dua goijjum. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor group ókkolore de asé Rohingya koumor azadilla, Arkanor zobinolla mehénnot gorí faribálla de asé toufik nosib gorouk. Añáre yó, onorare yó, fottí zonoré Rohingya koumor azadilla, nizor maa boinore zulum goijjé hínor bodola loi faribálla de asé Arkanor zobinot zaiyóre ducmon ókkolle fight gorí faribálla, lorai gorí faribálla de asé Allaye kobul gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.